ဘာစာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင်း သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘန္ဓ တွေ့လှကမူ၊ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုန်ဆင်လုံးလို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattavanissarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟောရခတု မောရသုတ်တံ မောရသုတ်ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား ရက္ခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဘာစာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင်း သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘန္ဓ တွေ့လှကမူ၊ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုန်ဆင်လုံး လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattavanissarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟောရခတု မောရသုတ်တံ မောရသုတ်ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား ရက္ခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစဉ်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvānesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhentu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟောရခတု။ Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotu မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသ မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဘာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစဉ်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvānesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhentu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟောရခတု။ Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotu မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသ မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဘာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံဆင်လုံးလို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vītarāgaṃ mahāsantaṃ vanesarā, sirataṃ vāyamantāpi neva dakkhitu ganituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမာကံ ပရိတ် တရား စိတ်ထားကြည် ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင် များစွာ ဘေးကင်းကွာ ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဘာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန် ၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံဆင်လုံး လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vītarāgaṃ mahāsantaṃ vanesarā, sirataṃ vāyamantāpi neva dakkhitu ganituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမာကံ ပရိတ် တရား စိတ်ထားကြည် ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင် များစွာ ဘေးကင်းကွာ ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဘာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ၊ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုန်စဉ်လုံးလို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvānesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟောရခတု။ Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ဘာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ၊ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုန်စဉ်လုံးလို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvānesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟောရခတု။ Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစဉ်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsatthavaneshwarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotu မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ရာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစဉ်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsatthavaneshwarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotu မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဘာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံဆင်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vītarāgaṃ mahāsantaṃ vanesarā, sirataṃ vāyamantāpi neva dakkhitu ganituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမာကံ ပရိတ် တရား စိတ်ထားကြည် ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင် များစွာ ဘေးကင်းကွာ ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။